Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзтыл Мӕскуыйы кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Республикӕйы аразынц туристон кластеры план, амайынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц социалон инфраструктурӕйы объекттӕ. Куыст цӕуы Беслӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы комплексон райрӕзтыл дӕр. Уымӕй уӕлдай хъӕууонхӕдзарадон, промышленнон, экспортон проекттыл ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад сног кӕныны программӕтыл. Республикӕйы хицауад снысан кодта ахсджиагдӕр 45 мадзалы 2010 ӕртыккӕгӕм 2016 азтӕм. Сӕ иумӕйаг аргъ 6 миллиард сомӕй фылдӕр. Ныхас ма цыд Мамысоны арӕзтадыл, бӕлвырддӕр та фӕндаггон инфраструктурӕ саразын, культурон объекттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕтӕнвӕндӕгтӕ сласыны фарстатыл. Уӕрӕсейы хицауады ӕххуысы фӕрцы ацы аз Мамысонмӕ цӕуӕг фӕндаджы дыккаг хай ӕмӕ автомобилон фӕндаджы Туннелы арӕзтадӕн рахай кодтой 865 милуан сомы.